Timothi kianga Paul laikhak khatna, bung 3. Saptuam kemtu heutute. Kuapeuh saptuam heutu a pan ut in nasep hoih a ut ahi, chih a dik ahi. Huchiin saptuam heutu zaw gensiat bei zi khat nei kidek thei, na vak tak, mi diktat, mi pahtak dan siam, thuhilh siam, uain kham hatlou, mi vuak hatlou, mi nunnem ahi ding hi. Sel hatlou, sum deih talou, zahtakhuai taka tate kem siam, ama insung kizen taka vaihawm siam mi ahi ding hi. Mi'n ama insung vaihawm nangawn kizen taka a hih siam kei leh bangchiin ahia Pathian saptuam a kep theih ding? Gingthak mi ahi ding ahi kei, huchilouin zaw a kisa thei kha dia, Diabol siamlouh tansakna ah a puk kha ding hi. Huaite lou leng polam a mite phatin a om nalai ding ahi, huchilouin zaw gensiat a a omin Diabol thang ah a awk kha ding hi. Saptuam kemtu upate. Huchibangin saptuam upate leng mi zahtakhuai ahi ding uh ahi. Kamtamte, uain haite, lepna nin a huaiham mite ahi ding uh, ahi ding ahi kei. Sia leh pha theihna siang, ginna a thuguk kem mi ahi zaw ding uhi. Huan huaite leng chetin a om masa uhen. Huai nungin gensiat bei a hong hih uleh saptuam upa na sem uhen. Huchibangin a zite uh leng mi zahtakhuai ahi ding uhi. Gensiat hatlou, kidek thei leh bangkima muanhuai ahi ding uhi. Saptuam upate zi khat nei a tate uh leh amau insung vaihawmna vak taka hih mi hi uhen. Saptuam upa na hoihtaka semten amau adingin phattak hihna a loh ua, huan Khrist Jesu a ginna a muanna leh hangsanna thupitak a mu uhi. Biakna thuguk. Sawtlou nunga na kianga hong hoh lamenin hiai thu na kianga ka gelh ahi. Himahleh ka hong zekai khak leh Pathian inkuanpihte laka mi bangchibangin ahia a om ding uh chih na theihna dingin ka gelh ahi. Pathian inkuanpihte Pathian hing saptuamte thutak khuam leh kingakna ahi uhi. Pathian limsakna thuguk nial vual louhin a thupi hi. Taksa a muh theih a lak latsakin Pathian a om a, kha a siantansak angelte muh, namte laka tangkoupih, khovela mite gintak thupina a pi tou ahi.